Bonjour et bienvenue sur ma chaîne de yoga. Moi c'est Fanny, je suis professeure de yoga et aujourd'hui on se retrouve pour une vidéo dynamique autour d'un petit flow qui fera travailler tout le corps. Donc on va commencer assis sur le tapis, en tailleur, assis sur les talons, dans une posture confortable. Commencez par fermer les yeux, respirez normalement dans un premier temps, observez votre souffle. Puis on va prendre 3 grandes inspirations par le nez et on expirera par la bouche. On commence ensemble. Inspirez par le nez. Et expirez. Encore 2. Inspirez par le nez. Et expirez par la bouche. Une dernière. Inspirez par le nez. Et expirez par la bouche. Vous pouvez venir ouvrir les yeux. Ramenez les bras en cactus, comme dans la posture de la déesse. Sur l'inspiration, vous allez ramener les bras loin devant vous, arrondir le dos. Et sur l'expiration, ouvrir la poitrine, ramener les coudes vers l'arrière, ramener la tête vers le ciel. Inspirez, les bras loin devant vous, arrondissez le dos. Et expirez, ouvrez la poitrine, regardez vers le ciel. Inspirez. Et expirez. Inspirez. Et expirez. Inspirez. Et expirez. Encore 2. Inspire. Et expire. Inspire. Et expire. Puis revenez vous redresser. On va passer à 4 pattes sur le tapis. On va faire quelques chavaches. Donc à l'inspiration, vous allez creuser le bas, milieu, haut du dos. Regardez loin devant vous. Et à l'expiration, arrondissez le bas, le milieu, puis le haut du dos. Amenez votre regard entre les genoux. Inspirez, creusez le dos. Expirez, arrondissez le dos. Inspire, creuse. Expire, arrondis. Encore 2. Inspire. Expire. Inspire. Expire. Puis retrouvez une posture stable, un dos neutre. Les épaules sont au-dessus des poignets et vous allez venir marcher avec vos mains dans tous les sens sur le tapis pour venir échauffer vos poignets. Puis ramenez les doigts en direction des genoux et faites des mouvements d'avant en arrière. Ramenez les mains dans leur sens initial. Retournez les orteils sur le tapis. Décollez les genoux du sol pour venir trouver votre premier chien tête en bas. Si nécessaire, vous pouvez pédaler de droite à gauche. Amenez votre regard entre les 2 gros orteils. Pressez fort dans vos mains pour allonger la colonne. Sentez les épaules qui se rapprochent des oreilles. Puis venez trouver l'immobilité. Sur l'inspiration, décollez le pied droit du sol, levez la jambe droite vers le ciel, fléchissez le genou et venez déposer le pied droit entre les 2 mains. Inspirez pour vous redresser, levez les bras vers le ciel. Sur l'expiration, ouvrez les bras de part et d'autre du corps, pivotez vers la gauche, pivotez également votre pied gauche, vous avez les orteils en face du bord long du tapis. La jambe gauche est tendue, le genou droit est fléchi pour trouver votre guerrier 2. Inspirez pour tourner la paume de main droite vers le ciel, avancez la main vers l'avant et levez le bras droit vers le ciel, laissez la main gauche se déposer au niveau de la cuisse ou du genou gauche. Vous êtes dans votre guerrier renversé. Inspirez. Et à l'expiration, ramenez les 2 mains de part et d'autre du pied droit. Laissez le pied droit venir retrouver le pied gauche pour trouver votre chien tête en bas.
Inspirez pour lever le pied gauche, tendez la jambe droite, fléchissez le genou, tendez la jambe gauche, pardon, fléchissez le genou et laissez le pied gauche se déposer entre les deux mains. Inspirez pour vous redresser et trouver votre guerrier 1. Expirez pour trouver votre guerrier 2. Orteil du pied droit tourné face au bord long du tapis, genou gauche fléchi. Les bras sont tendus. Regard en direction de la main gauche. Sur l'inspiration, pivotez la main gauche, la paume de main gauche vers le ciel, avancez la main et venez renverser votre guerrier. Main droite sur la cuisse ou genou droit. Restez là dans la posture. Fléchissez bien le genou gauche. À l'expiration, reposez les deux mains sur le tapis. Ramenez la jambe gauche loin vers le ciel avant de redéposer le pied gauche au sol. On va refaire la même chose de chaque côté. Inspirez, levez jambe droite vers le ciel, fléchissez le genou et laissez le pied droit se déposer entre les deux mains. Inspirez pour vous redresser pour trouver votre guerrier 1. Et expirez pour trouver votre guerrier 2. Genou droit est fléchi, jambe gauche est tendue. Inspirez pour lever la main, la paume de main vers le ciel, paume de main droite. Avancez la main droite loin vers l'avant avant de venir renverser votre guerrier. Main droite tendue vers le ciel, main gauche sur la jambe gauche. Expirez pour déposer les deux mains sur le tapis. Ramenez la jambe droite vers le ciel avant de déposer le pied droit sur le tapis. Une dernière fois à gauche. Inspirez, levez le pied gauche vers le ciel, fléchissez le genou. Ramenez le pied gauche entre les deux mains. Redressez-vous pour trouver votre guerrier 1. Puis expirez pour trouver votre guerrier 2. Tournez les orteils du pied droit face au bord long du tapis. Inspirez, paume de main gauche vers le ciel. Avancez la paume de main loin vers l'avant. Renversez votre guerrier. Main gauche vers le ciel, main droite sur la jambe droite. Et expirez, déposez les deux mains au sol. Venez retrouver votre chien tête en bas. Restez là dans la posture. Puis venez marcher vers l'avant de votre tapis. Redressez la colonne, déroulez vertèbre après vertèbre. Avant de vous retrouver dans Tadasana, la posture de la montagne. Vous avez les bras tendus, paume de main tournée face à l'avant. Le sommet du crâne qui presse en direction du plafond. Les épaules sont enroulées légèrement vers l'arrière. Inspirez, levez les bras vers le ciel. Expirez, fléchissez les genoux, venez vous asseoir dans une chaise imaginaire. Puis finissez de vous pencher vers l'avant, déposez les mains au sol, relâchez la tête, les genoux sont fléchis. Le ventre est en contact avec les cuisses. À l'inspiration, déposez les mains sur les tibias, regardez loin devant vous. Les jambes et les bras sont tendus. À l'expiration, redéposez les mains au sol. Amenez jambe droite puis jambe gauche à l'arrière du tapis. Vous êtes dans la posture de la planche. Sur une expiration, déposez les genoux au sol, fléchissez les coudes et venez déposer la poitrine, le menton au sol simultanément. Les mains sont à côté de la poitrine, les coudes essaient de se rapprocher l'un de l'autre. À l'inspiration, enroulez les épaules vers l'arrière, décollez la poitrine du sol, regardez loin devant vous. À l'expiration, relâchez sur le sol. Inspirez, retournez les orteils sur le tapis, pressez fort dans vos mains, ramenez les fesses en direction des talons avant de trouver votre chien tête en bas. Inspirez, levez jambe droite vers le ciel, déposez le pied droit entre les deux mains pour venir trouver votre guerrier 1. Expirez, redéposez les mains au sol, ramenez la jambe droite à l'arrière, déposez les genoux sur le tapis, retrouvez le contact avec le sol. Inspirez pour venir trouver votre petit cobra. Expirez pour relâcher. Inspirez pour trouver votre chien tête en bas. Restez là dans la posture.
Sur l'inspiration, levez la jambe gauche, fléchissez le genou et laissez le pied gauche se déposer entre les deux mains. Inspirez pour vous redresser en guerrier 1. Expirez pour relâcher les mains à côté du pied gauche. Retrouvez votre planche, déposez de nouveau les genoux sur le sol, fléchissez les coudes pour venir vous allonger sur le tapis. Inspirez pour trouver votre petit cobra, regardez loin devant vous. Expirez pour relâcher. À l'inspiration, on vient chercher notre chien tête en bas, pressez fort dans vos mains, décollez les genoux du sol, amenez les fesses vers le ciel. Amenez votre regard entre les orteils. Pressez fort dans vos mains. Et à l'expiration, venez marcher à l'avant du tapis. Déposez les mains sur les tibias. Bras et jambes tendus. Regardez loin devant vous. À l'expiration, fléchissez les genoux. Déposez les mains au sol. Relâchez la tête. Inspirez pour tendre les mains loin devant vous, vous redressez légèrement, toujours les genoux fléchis pour trouver votre chaise imaginaire. Expirez pour venir vous redresser. Inspirez, amenez jambe droite à l'arrière du tapis. Levez les bras vers le ciel pour trouver votre guerrier 1. Inspirez, baissez les coudes sur les côtés pour retrouver les bras de la déesse. Expirez, levez les bras vers le ciel. Encore 2 fois. Inspirez, baissez les coudes. Poussez-les vers l'arrière, ouvrez la poitrine. Expirez, levez les bras vers le ciel. Inspirez. Et expirez. Puis, ouvrez les bras de part et d'autre du corps. Trouvez votre guerrier 2. Regardez loin devant vous. Paume de main ouverte face à vous pour renverser votre guerrier. Puis revenez de face. Trouvez de nouveau votre guerrier 1, bras tendus vers le ciel, genou gauche fléchi, jambe droite tendue. Et sur une impulsion, revenez déposer le pied droit à côté du pied gauche. Inspirez, levez les bras vers le ciel, amenez le pied gauche à l'arrière du tapis. Genou droit fléchi, jambe gauche tendue. Comme tout à l'heure, on ouvre les bras en déesse à l'inspiration. À l'expiration, on lève les bras vers le ciel. Inspire. Et expire. Inspire. Et expire. Encore 2. Inspire. Et expire. Inspire. Et expire. Sur la prochaine expiration, ouvrez les bras pour trouver votre guerrier 2. Pivotez les orteils du pied gauche face au bord long du tapis. Ouvrez la main droite en direction du ciel. Avancez la main droite loin vers l'avant avant de renverser votre guerrier. Sur l'expiration, revenez de face. Ramenez les bras vers le ciel. Pivotez les orteils du pied gauche vers l'avant du tapis pour retrouver votre guerrier 1. À l'expiration, ramenez le pied gauche à l'avant du tapis. On va repartir pour un mini flow. Sur l'inspiration, levez les bras vers le ciel. Passez sur la pointe des pieds. Et de cette posture, on va venir trouver notre chaise imaginaire. On reste là pour 3 respirations. 2. 1. Puis on continue de descendre le plus bas possible. Peut-être que les fesses sont en contact avec les talons. De cette posture, on vient déposer délicatement les genoux sur le sol. On ramène les mains loin devant nous. Pour se redresser, on met les pieds à plat sur le sol pour venir s'asseoir complètement sur les talons. Et on va refaire la même chose, chemin inverse. Redressez-vous, retournez les orteils sur le tapis. Toujours les bras loin devant vous pour faire contrebalancier. Ramenez les fesses en direction des talons pour venir vous redresser. On reste sur la pointe des pieds, on essaye de ne pas poser le pied à plat. Inspirez, levez les bras vers le ciel. Et expirez. Sur la prochaine inspiration, venez vous redresser sur la pointe des pieds avant de venir redéposer les pieds sur le sol. Ramenez les bras le long du corps. Retrouvez votre souffle. On va refaire ça encore une fois. Inspirez, levez les bras vers le ciel.
Passez sur la pointe des pieds et sur l'expiration, venez trouver votre chaise imaginaire. On reste là pour 3 respirations. Encore pour 2. Puis continuez de descendre, ramenez les fesses en contact avec les talons, vous êtes toujours sur la pointe des pieds. Ramenez les bras loin devant vous et laissez les genoux se déposer sur le sol. Redressez-vous, déposez les pieds à plat sur le tapis. Asseyez-vous sur vos talons. Et on fait la même chose dans l'autre sens. On se redresse, on retourne les orteils sur le sol. On garde toujours les bras loin devant soi. On peut même arrondir le dos. On vient de décoller les genoux du sol. On reste sur la pointe des pieds. Levez les bras vers le ciel. À l'inspiration, venez vous redresser, toujours sur la pointe des pieds, avant de redéposer les pieds au sol. Relâchez les bras le long du corps. Fermez les yeux dans Tadasana. Respirez, observez votre souffle. Puis sur la prochaine inspiration, levez les bras vers le ciel, fondez vers l'avant du tapis, déposez les mains au sol, relâchez la tête. Inspirez, déposez les mains sur les tibias, regardez loin devant vous. Expirez, redéposez les mains au sol. Amenez jambe droite, puis jambe gauche à l'arrière du tapis. Déposez les genoux au sol avant de vous allonger complètement sur le tapis. On va venir dans notre chien tête en haut. Donc ramenez les mains en dessous de la poitrine, au niveau de vos côtes. Les coudes toujours pressent l'un en direction de l'autre. Et de cette posture, on va venir décoller la poitrine, peut-être le ventre. Et peut-être qu'on peut même retourner les orteils sur le tapis, presser davantage dans les mains pour décoller le bas du corps. On est juste sur les mains, sur la pointe des pieds. Si on sent une tension dans le dos, on redescend jusqu'à ne plus la sentir. Expirez, relâchez complètement sur le sol. Ramenez les mains au niveau de la poitrine. Retournez les orteils sur le tapis. Pressez fort dans vos mains pour ramener les fesses en direction du ciel. Pour trouver notre dernier chien tête en bas de la séance. À l'expiration, marchez en direction de vos mains. Restez accroupi pour venir vous asseoir dans la posture. Allongez les jambes loin devant vous. Ramenez le pied droit à l'extérieur de la cuisse gauche et laissez le talon gauche venir se positionner à l'extérieur de la cuisse droite. On est donc dans cette posture. Allongez la colonne. Sur l'expiration, sur l'inspiration, levez les bras vers le ciel. Sur l'expiration, pivotez vers la droite. Coude gauche contre le genou droit et main droite dans le dos. Regardez par-dessus l'épaule droite. À l'expiration, revenez de face. Allongez de nouveau les jambes devant vous et on change cette fois-ci le croisement. Pied gauche à l'extérieur de la cuisse droite et on laisse venir le talon droit au niveau de la cuisse gauche. Inspirez, levez les bras vers le ciel. Expirez, pivotez vers la gauche. Laissez le coude droit crocheter le genou gauche. Regardez par-dessus l'épaule gauche. À la prochaine inspiration, revenez de face. Allongez de nouveau les deux jambes sur votre tapis. Restez assis dans Dandasana, la posture du bâton. On reste là, le dos bien droit, les mains à côté des genoux. Les talons qui pressent dans le sol et l'arrière des pieds comme s'ils étaient contre un mur imaginaire. Et de cette posture, avec les mains, on vient marcher vers l'avant, toujours en gardant le dos droit. S'il faut rester assis dans la posture standard, on reste comme ceci. Sinon, on peut continuer à avancer. Et dès qu'on sent le dos qui s'arrondit, on s'arrête où on était. Penchez-vous, fermez les yeux.
Puis inspirez pour vous redresser, marchez avec les mains. Allongez-vous complètement sur le dos. Ramenez les genoux à la poitrine. Vous pouvez rouler de droite à gauche pour masser le bas du dos. Puis laissez les deux pieds se déposer sur le tapis. Ramenez le pied, la cheville droite par-dessus le genou gauche pour trouver la posture du 4. Et on va laisser passer le bras droit entre les deux jambes pour venir saisir le genou gauche avec l'autre main également. Fermez les yeux. Profitez de cette fin de séance pour vous détendre. Puis relaissez le pied gauche se déposer au sol. Et le pied droit vient se déposer vers la gauche. On reste dans la posture pour trouver le sol avec le pied droit. Ouvrez les bras de part et d'autre du corps et amenez le regard vers la droite. Inspiration, ramenez le regard vers le ciel. Ramenez les deux genoux à la poitrine. Laissez le pied droit se déposer au sol et on vient changer le croisement. Cheville gauche sur genou droit. On vient enlacer le genou droit avec les deux mains. On sent l'étirement cette fois-ci à l'arrière de la cuisse gauche, peut-être dans la hanche gauche également. Laissez de nouveau le pied droit se déposer au sol et le pied gauche vient se déposer vers la droite en restant dans la posture. Ouvrez les bras en déesse, amenez votre regard vers la gauche, vous pouvez fermer les yeux. À l'inspiration, ramenez le regard vers le ciel, les deux genoux vers la poitrine avant de vous allonger complètement sur votre tapis dans Shavasana. Les bras le long du corps, paume de main tournée face au ciel. Relâchez toutes les tensions, observez les points de contact qu'il y a avec le sol. Namasté.